KSI Kuligam branch tumpen KSI founder president Pratap Chandra Tokbi first date anniversary ka chiki mosai ke de BJP lapen Congress soboi kangrai KSI Kuligam branch tumpen KSI founder president Pratap Chandra Tokbi first date anniversary ka chiki mosai ke de Matijong ni phai ke thomar ni porbhe phopor malong Kuligam chengre klabasa hemlong KSI founder president Karlitang Pratap Chandra Tokbi first date anniversary KSI Kuligam branch tumahin pen patir piponsi Kuligam chengre klabasa hemlong ka chiki mosai dengpon Karlitang Pratap Chandra Tokbi alangli amahang ke theke Kuligam usar bura amen Karlitang sarbura Tokbi asar pi amen Karlitang kacheng tipi handshake pi ahemasor kacher ronghang pi asomar bangi thom bangso ke chiki mosai ke dengpon KSI Kuligam branch maifu babu hanse sartheti mumbidi sar KSI Kuligam branch lapen Kuligam rong rada tumpen Karlitang Pratap Chandra Tokbi karjong chomrong mi pi dudunlong pa media phansi ka chiki mosai dengpon puta thanpa chinipon News Take Report Time News Difu BJP lapen Congress soboi kangrai non ke bang je MP ki lik nang kete bok hera jogra da tum hin chengbe do na tum hin chengbe son se thek pon long la son se ni phai hini mate jong cheklo la khain ko rahini sar pathar constituency ke parlo paklang so nong tu sarbomu LP school patro klam long mai sing timong arong long EP jersey mass joining lapen 6 schedule awareness program mai ke pa do pon lo bangso mai joining awareness along PS mai bu jer song rong phar pen se mai chari pon lo mai phu jer songrong phar ben kachari pono mai long sarupathar constituency epechar se kumuti mai phu bapuram terang pense mai ke phalam thila pen aluhi pachini ponlo mai phu jer songrong phar kachari pono mai long manpeng aluhi sarpo central committee mai phu jai kathar chunbang sarkiri rong phar organization secretary khorsing timung bogojan LA mai phu samson teron bogojan LA in charge bongpo kathar sarupathar epechar se mai phu bapuram terang amoring ti kathar lapen angparta ongdung ke thegiding tum chitongdun News Take Report Time News Difu long live Jai Kathar long live Jai Kathar long live station a level sirwo mu PS a level si meeting edo lapen la so meeting along isia PS along pini BJP pen Congress pen nang join dun bang Don Crazy amunit tum pini BJP lapen Congress pen nang join dun lo well sia PS chona na lagi la sidak meeting edu ke lalo lapen la da ka bangke chu prang ta ke haitang APHLC si hai ta ke Karbianglong Karbiarat inglong asuting ta ke virang lo di bang pharong bong pen non ke bang plikebra troxy baksi dolo inglong asu pangrum et Karbiatung e bang thongkera phosi dolo anpar ke bang Bongali Bihari tumsi athak nang do kok lo non la BJP Congress tum chok che pen jok lo ke BJP Congress tum si jasemet la ningkan Faruk Resir kebra phokebra hinia ningkan pen ke kacari ke di ta si alang litum han koi nang kok lo alang litum si la Karbianglong pivirang lo la posi non rata tum anda chini lo ke virang ke claim tum han ke pape hai nang ne lo na si APHLC tunge ni tungge inglong arat jok nang ji Karbia rat jok nang ji Karbia det jok nang ji pulam lok se ninge lo aben ke claim ta la lok lo la posi ni litum phan sinang pe hai vek po ni tu chini le athema BJP la ben Congress long gidun kulote lage Bongali Bihari tum long si gidun loge lage Bongali Bihari tum han ka pe hai kam se claim dun loge ke hai le Karbi pusita Bongali Bihari aja kong masi ke hai pu ke ange mo development akampi ni ta Bongali Bihari tu mesti claim pi rong nang kok poke hala BJP Congress tum jong si hai rong tang te la son ye Karbi inglong ara tungge non ga ning dok delo non ke itum aphan ke claim hai abang poisa ke do anta inglong ara tum han ki pi et hai abang sakori ke do anta inglong ara tum han ki pi et hai abang lapen voter list ta inglong ara tum amen ka pe do chot unabang la council voter list abang lapen inglong rata tumsi council election no pe thur charji MLA MP election da pe thur charji puki pu hai bang ke claim hai bang phansi inglong rat tunge no ka chikil
la pen ke long lia pata anta ing long rat tum phan ka pe do Georgia phansi kipi Georgia phan ke hai atum bang phansi ing karbi la pe ing long rat tu non ke chikil la pon la sini tum APHLC ke hai vek po si ni tum sini la pen APHLC ke a candidate tu ke MP phan ke do vek po je thana ling jat le je thana ling sita lage APHLC si a candidate po lagi abang Putin karbeng long itu karbi itu ane kami sini loh atau kan loh itu karbi kita so perang lili independen lah sih mau dulu mustami api alang lili bang keceplang bang ke BJP long sih tujuh masih non BJP long tujuh kalau tangke National Party ke Kongres mana BJP kalau anu pin abang pun sini loh lah tum leader tum ipu sonak thakse je lahen lo mane Ganggadhar lo ba lahen lo Shaktiman sonak thakse lai chelar go enwel asi non bang khe lapel long ri phan kaching hon a party bolo tang te litum la PHLC pel apre ke abelo asi non la MP ba ni mathalo itum kaching hon la jai gathar highway sing mathalo athe nangli tuma chini lo MP Forensing be alangli so prang election ka hai idiat ku pia thema plotang te ilitum chini alangli phan ke 1% kilong tudam blote tanong te no iseng bong alangli hanone pine boy fis tamen non karbi etum kache ladam i bang ala hello je alangli phan pa hai det api non bang alangli ga cheplang bang pilo hempre ka phan chi song i plo tame aprang kiceng hon alangli ini lam thi sini la ni don lo boy fis tamen non api bange alangli thang da we lo thang alam ni ta klang te lo an para nang te pilo ini train station sang ni to ho lahaya lam ni lo an para nang te chu la umit sa bang hun myong prime minister bang hun myong myang ta alangli advance alangli lam ma chi thang lo non son pini social media long si pilo ni tungi hempre kalam ga prang sisi ni yedun pu alangli rat anglo pachi tak der api alangli pachi keng thu bang ku pilo nangli tum ka do we ta thek long tai lo mana alangli bang CM si pani yedu ipulo poi staff api bang alangli bang ko pilo iputoke bang amhang the ga dim bang amhang the ga long ke char he lun ge lun udak ke la sia alam ke pil ko pilo pui ho pachet te pek kachil pilo aga koson pate pek lo ne mate ko plo alam ke kachelar pui he la so alaman welo alam ge la sia alang li tuman bang chini lo litum hemprek bang hang helu ku bang la si non la butalis kang than lage ek nombor anutin abang putin la layong sige chunu pro dang itung ke anutin abang putin ta mi saguri ben chenglok asontin ta mi mithang tribal la khe tung silong po kasi lai ning the be sini lita labang so PHLC pini ni tum dolang ke suman tum dolang non mang dak kom hek la yo la sila so asong long pa ok dong la hela kasi ni lam bang chu phang independent na non api bang nang to thek long lo simion long para long sini lita cheklang lo so por hut miliar tu enom dila he ahokalam kethana ko setame nili claim lo so ta dak pendang ni tum police station ge PHLC ge hai he chora ngelo so ta kini pakre pone son hisab se do na sinon nili ning khelo nona pong ba hai ko nili tum police station man hai ko si ning khelo tenangli kopia ning ke thek klong ke do pensi pini episode se long nang diga chapa oklon na lani nili moheta ni yelo lo bang so la mangem PHLC lo chapa oklon ngela lo BJP lo BJP haleli tumlang na hitami BJP ge hemprek hang hello hemprek lo anpare la butalis kang thalha kam claim klelo ge ili tum thek dak lo ge anpare non congress tami ba hate bi dak thalo the nangli tumlang he aprang sil joraming leng ta BJP lo sumrong hang na BJP lo rotoning tida BJP lo tami alang li tingala tiket ajo ini sa aku nonta aku tiket lo ndi ba ko congress wang lo no tante itum congress na khathai velo BJP na khathai velo la si nongge PHLC phana melo la si lai PHLC phan sinili ning thelo la si alang li phan pa hai vek nang ko nona pong MP ba ke anwel